isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Kiuto yapsu thiyusheak kiyungkibah kusünode kheah soshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Aünpuh Nagaland yo ang RN Ravi shepü ju a Centre Interlocutor for Naga Peace Talk binkiu chingnü amungbah do. Health Ministry hode COVID tukthsü tholokhi nükde akamshihpü thsungkheaknü thünio kim ching alalanü kide adenado de alashihpü thado. Department of Health and Family Welfare Nagaland hode Special Fortnight Immunization Drive ju September khinu date 20 chingnü date 30 khiungde alushihpü thsungkheak tankihjihdo. Thiyusheakbo akhinashu thsüde khülang a soshihchoh. Aünpuh Nagaland yo ang RN Ravi shepü ju a Centre Interlocutor for Naga Peace Talk binkiu chingnü amungbah do. Tweet ching Home Affairs Ministry hode Ravi shepü hode khihni api yo resignation khahthrü khiungshihkhi ju India sorkarnü leangkhibah le lah de thado. Health Ministry hode COVID tukthsü tholokhi nükde akamshihpü thsungkheaknü thünio kim ching alalanü kide adenado de alashihpü thado. Ministry ching Joint Secretary Lav Agarwalnü athakhi arübe khinu 3-8 ching mihtsürübo ju müjip tokhukde kide atrütrünpü lah de thado. Api hode alalanü thünio ju athikhi COVID yaklibo tükde anide leangkhi alushihpü mushudo. Api hode thünio kim ching alalanü betsührü 8 mukhungde alakhi inter district tüsho intra district travelling tüsho püpü boto yimto mukhung mürabo nangde hadürü kheaknü zokhide alashihpü mükheahshihdo. Apinü athakhi sorkar tüsho lomi mihtsürübo 8 khülangnü khülang rungachihde rhimokhi hodenü lang COVID tukthsü keochihkhi kheak akuk ngüpü ju lah de thado. Department of Health and Family Welfare Nagaland hode state ching Special Fortnight Immunization Drive ju September khinu date 20 chingnü date 30 khiungde alupü thsungkheak tankihjihdo. Thiyusheak akhiukshihkhi ching State Immunization Officer Ritu Thur hode ha kim ching COVID tukthsü lakhi hode azürü 81 chingnü 2008 larü tsührübo ju polio, diphtheria, Japanese encephalitis, tuberculosis, measles and rubella, pneumonia, B diarrhea, tetanus tüsho hepatitis B harü tukthsü jiptobe moli mulukhukde lah de ki mükheahshihdo. Department hode berü buhrübonü nihbe tsührü sherü ahobe kim ching tukthsü lakhi hode moli mulukhukde alakheanü jurübo kilim phünide alakhi health center yung alalashe healthcare workers, auxiliary nurse, midwife tüsho Anganwadi workersbo kheak yokhi kurabah le alushihpü mushudo. Jal Jeevan Mission bukkhüp rungachihde skill development yo nimung khülang basic training workshop ju Tuesday nimung Public Health Engineering Department Mon Division yo Executive Engineer Office chingnü ludo. Workshop münchi ching Mon District bukkhüp lakhi kiulong 25 chingnü Water and Sanitation Watsan Committee yo members tüsho Swachhagrahisbo hode arünü berunga ludo. Masonry, plumbing, welding tüsho electrical harü yo skill training ju a kiulongbo ching JJM scheme akhiksa babashe water supply rhimorhibo atsünü kümde tüsho kheahyukde alashihpü thsungkheak Watsan Committee members tüsho Swachhagrahisbo kilim jihdo. Azadi Ka Amrit Mahotsav müshide Monday nimung Sarpanch Samvad nimung nimung chi khülang yo camping program jushe ludo. Münchi ching aliberü Watsan Committee membersbo kilim ke test thsübe tüsho field testing kitsbo künangde shu ahoride alabeanü jurübo dünkheakshe thsangyude mungdo. Sustainable Development Goals 5 le müshihpü thsungkheak mükheahkhi zobah le building capacities yo district level workshop münchi ju wüni SDG Coordination Center tüsho Department of Planning and Coordination hode leangkhibah le Planning Conference Hall Kohima chingnü ludo. Deputy Commissioner Kohima Gregory Tijawali nü athakhi SDG küpü ju a poverty dükheakshihbah le ju hode chiki 230 kamnü rünbah mihtsürü alala mungtsünü asühde tüsho latsü layung müthang mütsande alashihpü thsungkheak chiki 215 kam United Nation member states alalanü tankihbah le alakheah de thado. District Planning Officer Putusu Lohi nü athakhi Nagaland State she chiki 218 kamnü rünbah Planning and Coordination Department bukkhüp Sustainable Development Goals Coordination Center ju tankihbah le shu ahoride lah de thado. Workshop ching department alala chingnü SDG consultantsbo hode Nagaland ching SDG thsungkheak adenado de tüsho rhimode alakhi lümkhibo jushe lüpdükhi mükheahshihbah le alakheah. India nü arübe khinu chingnü tankihbah shu amahoride aninga lakhi molibo püpürü kilimshe arung jihpü münrün thsübah le alakhi ju World Health Organization, WHO hode leangkhido. Ha thsungkheak thiyusheak ju a zodo yapsu WHO yo Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus hode Union Health Minister Mansukh Mandaviya kilim khiungshihbah le alakheah. India ju a kheakü alomi chingnü moli thrünkhikhi ching atobe khülang kambah le pharmacy yo title ju ngübah le la. India hode akhuhlim moli küpü ju a akhuhde nihbe lomi mihtsürübo kilim jihpü thsungkheaknü mükheahkhi zobah le ha kam April khinu chingnü tankihbah lomi püpü lim müshihde alakheah. Tütüshe kheakü ato kiulongthsüpuh Narendra Modi shepü Washington rhoakheahde ngübah le Quad countries limberü yo summit münchi ching moli dünkheak asukachihpü lakhi thsungkheaknü khimshuh jihbah le la. Health Minister nü athakhi Renewal Expert Drive küpü Vaccines Maitree hode COVAX platform khülang thsübah le phüngüachihde alakhi lomibo thsungkheak moli ju jiachihpü lah de thado. Nüsanü ha yusheak a AIR News Kohima yo YouTube channel chingnüshe anipü kuklah. Additional Director General, ADG Engineering and Administration, EIR and DD North East Zone, Sashikant shepü hode khihni AIR Kohima rhoakheahbah le staffbo bebah küdang ju ludo. Sashikant hode programming staffbo kilim nihbe küdah thsüde nihbe kheak rhimo rükri atsüdak lashihpü thado. Küdang ching achingki lakhi office rhimo rhibo thsungkheakshe lümkhibo ju apu apu thsüde atsangachih ludo. ADG hode AIR office rhoakheahbah dunglim Doordarshan Kohima she rhoakheahdo. Nagaland ching khihni COVID-19 cases aso 31 tholodo. Ju thsürübah kheakü düktsü rhakkhi ju 31,909 kamdo. Khihni cases aso küpü tholobah le alakhi ju a Kohima ching mahsam, Dimapur ching 19, Mokokchung ching phüngü tüsho Phek le Peren ching khülang khülang de alakheah. Khihni düktsürü mihtsürü 35 thsungulobah kheakü state ching COVID düktsü thsungukhi ju 58,993 kamdo. Tüsho khihni COVID düktsünü mihtsürü khülang shelobah kheakü state ching COVID-19 düktsünü ashekhi ju 6,708 kamdo. Community Sessions of Public Institution and Services Act 2002 kheah phulokhi küdang ju former Chief Secretary Pano Z Jamir hode binkiu thsübah le Deputy Commissioner Conference Hall Kiphire chingnü khihni ludo. Jamirnü athakhi kheah phulokhi mükheahkhi küpü ju a ahokhi kam 19 tüsho 29 Community Sessions künangde shuh ahoride arü lanü jurübo yimkhitpü thsungkheak a tümütüsho kheakü sorkarnü ahokhi kam 20 amilim mükheah phulode bahyukbah le alakheah de thado. Anihbe hode department alalanü nihbe nihbe mükheak ching dükde arhimokhi tüsho dükde mürhimokhi alakhi kiulongbo ju yimkhitde alashihpü mükheahshihdo. Jamir hodenüshe Community Session thsungkheak akhiukkhi questionbo ju line department kilim jihdo. Anihbe hode arübo kilim questionsbo ju arübe khinu date 15 abukhümnü reviewcomact2002@gmail.com ching submit thsüshihpü thsüdo. Mon District Administration hode asukachihbah le ha khinu date 20 nimung Wangkhao Government College Mon kilim desktop 25 ju arung jihdo. Desktop küpü ju a Mindtree Foundation based Bengaluru hode arung ju jihbah le alakheah. Mindtree Foundation hode alala chingnü thsürübah Mon District kilim desktop ju thünim arung jihbah le la. Tüsho aninga lakhibo she district ching sorkar school tüsho health unitsbo kilim ahiua jihdo. Ashraya Hashta Trust Bengaluru hodenüshe ju nimungnü lang Mantra tüsho Surya Foundation Bengaluru kheaknü mühabah le Primary Health Center Chin ching oxygen yapkiu phüngü arung jihdo. New India @25 yo akhuhbe page müshide HIV and AIDS, TB tüsho blood donation dünkheak awareness campaign ju khihni Kohima District bukkhüp mokhitbah le alakhi akhepung thuruk tüsho collegesbo thsungkheak Elder College chingnü tankihbah le virtual session ju Model Higher Secondary School chingnü ludo. Münchi ju a National AIDS Control Organization bukkhüp chingnü leangkhibah le alukheah. Akhuhbe page ching online competition ju thiyumük, HIV, blood donation tüsho TB de zobah le akhuhbe ching akuk ngürübo kilim sho tüsho jingyanbe de ajihpü thsüla tüsho ju dunglim mahnepü tüsho mahsampü ching akuk ngürübo kilim thiyumük ayannü four concept thsambah ju ajihpü thsüla. Kiuto yapsu thsungkheaknü thiyusheak ju lang alabah.